Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пӱӱн Хакас Республиканың кӱнінде піс Хакасияны республика идерге кӱс салған кізілернің пірсі, Тун халых политика пірігізінің тӧстегҷізі Александр Анатольевич Костяковты сағысха кирчебіс. Республика тӧстеені хакас чонның улуғ чидии полча. Кӧзідігнің араласчылары анда даа хайдағ тус полғаннаңар паза хайдағ пиріктерні иртерге киліскеннеңер ӱлес пирерлер. 28 чыл Хакасия республика полып чуртапча. Хайдағ чуртас пістің Хакас чирінде парчатханын прайзы пілче. Че пӱӱнгі кӧзідігде піс республика ӱчӱн кӱрескен кізілернің пірсін, Александр Костяковты сағысха кирербіс. Ағаа пӱӱл 55 час толарҷых. Андағ чиит позынаң ол республика полар ӱчӱн хатығ харбазығ апарған. Пірезі 20 чазына полардаң 40 часта даа чуртаста хайди поларын, хайдар парарын пілбинче, Александр тізең чииттең чолын пілген чіли тудынған. Минің кӧрізімнең, Саша минің харамда чарых чылтыс чіли ирте халған. Чиитке кӧп ниме ит салып, чонға улуғ тузалар ит салып, матап полызып чоныбысха, табырах чіде халған. Чоох ох апарғам, журналистернің аразында андағ ӱн пірдее истілбеҷең. Табырах чоохтанҷаң, пірдее сӱрлікпин чоохтанҷаң. Уғаа сағызы тирең, чалбах, чир-чарыхха толдыра чіли истілҷең. Вот тӧреп ох парча чізе, андағ ӧнетін худайлар ысчатхан кізі полар, худайлар ысхан піске андағ хутты, ол чонына полыссын. Мындағ алғым сағыстығ, махачы тудыныстығ чиит кізіні хайди ӧскіріп алғазар тіп іҷе-пабазынаң сурғам. Іҷезі Галина Сергеевна, Майнагашевтер хызы, ууҷаларын исчең полған тидір. Іди ол кічігдең чоныбыс ӱчӱн кӱрескен саблығ Степан Дмитриевич паза Ёнка Майнагашевтердеңер исчең. Ууҷазы туғаннарынаңар чоохтаҷаң полар. Ол тӧреен Забайкальеда даа, Чита городта. Мин анда служить полғам, Читинской области, тайғада, ракетный частьтарда сама. Мин хайдар парам, ол минең хада чӧрче. Вот иди киліс парған, анаң пеер киліп алғанда, мында заинтересовался ол история Хакасии. И пу кӧргеннердең сама, хайди сама, ол уже сигіс класстаң сығара пу Ленинградская экспедиция, археологическая экспедицияда ол чайғызын тоғын чӧрҷең сама. Пу аның сағыс полған Ленинградца апарып, университетте ӱгреніп ал, исторический факультетха сама кіріп аларға. Ну, мынаң сығара, особенно Филатова Елена Фоминична, ол чоохтаҷаң сама, что синің вообще журналистский сама направление надо. Александр чуртас чолын талирында іҷе-пабазынаң чӧптесчең полған. Иди олар іҷезінең хада Ленинградтағы университетте журналистке ӱгренген кізінең чӧптезерге парғаннар. Галина Сергеевна іҷезінең хада Саша минзер килгеннер. Анаң Галина Сергеевна чоох апарча. Минің оолғым, тіпче, журналистика ӱгренерге сағынча. Кічіг, ну, хаҷан ох школада ох тоғынчатханда, тіпче, ӱгренчеткенде, иди сағынған. Ам, тіпче, нименең пілбинчебіс, ікінҷілепчебіс. Кіріп алар ба ол андары, кіріп полбас, ӱгрен полар ба, полбас па, тіпче, аар ба анда ӱгренерге. А піс, тіпче, ниме, сірерге танызарға, аның, тіпче, пасхан сочинениелерін ағылғабыс. Уғаа хайхап парғам. Сашаның материаллары пу журналистика тоосхан кізілернің осхас тоғызы полған. Хайди дее тем кір, и сині аларлар, синің пу материалларыңны, сочинениелеріңні кӧріп алзох, сині алып аларлар тем. Ну, Ленинградца парып, анда сразу кіріп алған факультет журналистики. И анда олар землячестволардаң, прай мынаң парған ооллардаң, хыстардаң чоохтазып, анда, ол анда организация «Тун» создали, ол землячество саңай. «Тун» пірігісті тӧрт чиит оол тӧстеп алғабыс, тіҷең Александр Анатольевич. Олар пос чонының тархынын пілерге харасып, кӧп істезіглер апарҷаңнар. Кинделерні хығырҷаңнар, оларны ӱзӱрҷеңнер. Соонаң оларға пасха чиит оол-хыстар хозылғаннар. Анаң хада таныс полғам 86 чылда. Кічіг Хырлас аайында олар, ол мині хығырған. Хайдаң даа піліп алтыр мині ӱгренчеткенін анда. Табылған, килген минзер, кил, пістің полар мында чыылығ. Піс анда кӧп чоохтас поларбыс, чай ис поларбыс, иди. Анаң мин килгем ол Хырлас аайында, анда полған Александр Костяков паза Игорь Честанов, Игорь Таштандинов паза мин, тӧртеелең полғабыс. Саша теен пірігіс ит саларға же, политический. Анаң сағынысхабыс ол туста. Мин оларның аразында полғам, прайзынаң чиит полғам, анда даа мин тигі чарир. 15 часта полғам, аның ӱчӱн мин тың мағат пілбинчем, ну, олар анда хынчалар идерге. Ну, Саша андох чоохтаан, адап саларға тутхан же, кем че тоғыр полза, пірее пасха ат пиріңер, ну, пірдеезі пирбеен. Анаң ол чыып сыххан, ол иирнің соонаң чыып сыххан пасха ат, оларды, соонаң піс хаҷан анда Кӧрген аайында чыылысхабыс, я, ол пу 87 чылда пол парча. Килгем, анда ол андағ пічіктер пас салтыр, ну, ит саларға кирек че. Александр олардаң часнаң, чуртасха кӧрізінең кӧмеске улуғ полҷаң. Аннаңар улуғ харындазы чіли чииттерні кӧстеп парҷаң. Саша мағаа уғаа кӧп пирген, ол хаҷан піс тоғасчаңмыс, ол кӧп чоохтаҷаң пістің чонның тархынынаңар. Я, аның алнында мин позыма хынығ полҷаң, килҷеңзім, хайда кинделер хығырып аларға. Ол миннең улуғарах полған, кӧбірек пілҷең, аның ӱчӱн ол мағаа прай кӧзіт пирҷең, чоохтап пирҷең. Хайдағ киндені тап, нимені хығырарға, аның соонаң мин уғаа кӧп хығырысхам. Пістің чонның тархынынаңар, я, аймах пасха кизекте, ӱзӱкте, хайда-да хыдат пічіктерінің, хайда-да араб пічіктерінің, ну, тілбестелгенҷе орыс тіліне тигі чарир. Ол позы кіленҷе. А мин тус кӧп чидірбеем, ол мағаа прай чоохтап пирче, хайдаң таап аларға, мин таап алчам. Я, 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 хайда чатча, я, ол кинделерді таап хығырып алчам. Уғаа туза полған. Ол туста хазнабыста перестройка парчатхан, алызығлар тузы. Чон чахсы алызығларға ізенген. Ол туста аймах чӧрімнер пасталған, аймах халых политика пірігістері тӧстелген. Каникулға килзе, сама, ол чӧптезіп алып, чӧрчебіс мында, сама, хайди идерге, сама. Чоохтас чӧрчебіс, сама. Мында кӧместең Ивандаев Валерий Иванович, ол кӧместең чё-то мында пединститутта ол хайдағ-да нимелер тоғын чӧрҷең сағам. Тоже андағ хайдағ-да общество или нойма сағам создавать поларға сағам. Иди чоохтас чӧрчебіс. Ӱгреніп алған ол всякий чоннар аразында сағам, разный чоннардаң сағам, чоохтас чӧрҷең сағам. И прай чирде чӧрген ол, и Турцияда, и Китайда, и Казахстанда, и Москвада, и Ленинград ӱгренче, Москвада, ол постоянно везде сағам, олар общаться пол чӧрҷеңнер сағам. Постоянно ол Москвада чӧр, Абдулатиповтың ол самый тоғас чӧрҷең, диплом защищать поларға сағам анда университетте. Ол, ниме, тадар кӧңнерін кизіп алған сағам. Аны сыдып, аспирантура хығырғаннар анда сағам, артыхсаларға сағам. А ол хынмаан. Вот килерге пеер мында надо, я, идерге республика сағам. Анаң 89 чылда ол айланғанда сағам, всё, мында сразу создали. Пастап пу общественно-политическая организация, ниме, создавать поларға хорыхханнар самое. Анаң Митюков посоветовал, иди самое. Вот создайте, говорит, примерно Хакасский культурный центр. Вот. Анаң пу соонаң кӧрінер хайди полар самое. И 90 чылда вот Хакасский культурный центр организовали, зарегистрировали аны, мин директор аның, ол культурный центрда мині избрали самое. Стажы пісінде обком партияда самое, 13 кізі, вот, туннаң 13 кізі, и обком партиядан самое, и облисполкомнаң самое, чыылысхан. Вот напротив, мин даже, мин одырғам, минің тоғыра Казьмин полған, первый секретарь обкома партии. И вот ана сразу мин вопрос задал. Вот чоохтап пиріңер, хакастар, хайда руководители в Хакасской автономной области, руководители? Мында пар ба самое, областного уровня, районного уровня, совхозах, это самое, единицы, я говорю, а мы, вот, уровня районов и области придирчиво самое. Ол тустарны оңарар ӱчӱн пу кӧзідімні пирзе чарир тіп сағынчам. Иң не артығы, ол пістің пу аар чылларда, хаҷан піс хайдағ-да хортых полғабыс, пӱк парып одырғабыс. И пірдее нименең ӱнібіс чох полған. Прай нименең хорыхчаңмыс, хорыхчаңмыс пісті националист, я, националист ит салбазыннар, тоғыстаң сығарыбыспазыннар, пастыхтарға, мындағ улуғ пастыхтарға пірдее ниме чоохтанминчабыс. Пістің чонны пірее чирде хомай даа чоохтазалар, пірдее тапсабаҷаң полғабыс. Кӱрезіг пірдее чох полған. Анаң Саша пастап ла Петербургтаң килгенде, мин уғаа чапсып парғам. Уғаа кӧп пастыхтар полған. Мин аны ам чоохтап та полбаспын, кемнер полған и пастағы сырайлар полған. Но полған анда пістің чонның Владимир Николаевич андох полған. И паза Евгений Александрович Смирнов анда полған. Анаң на, нименең, Саша чоохтан сыххан, республикадаңар чоохтан, ноға пістің чонға ол республика кирек. И нименең пірдеезінең хорыхпинча, анаң кем-де пастыхтардаң піди турып чоохтанған. А сірер, тіпче Костяков, амны, тіпче, кемзер сірер пӱӱн чоохтанчатхан? Сірер пірдее кізі нимессер, пірдее, тіпче, лидер нимессер сірер, сірер пастых нимессер, сірер олаңай ла, тіпче, нименең пасчатхан журналист кізізер, ноға сірер, тіпче, іди ӧӧр сегірчезер, сірер националистсер, тіпче. Анаң минің уғаа кӧңніме кірген хайдағ нандырығ пирген Саша. Мин, тіпче, националист нимеспін. Мин позымның, мин, тіпче, позымның чирінде, позымның чонының ӱчӱн турысчам. Піс ас саннығбыс, тіпче, аннаңар пістің чон полар андағ тідімі чох. А мында, тіпче, ниме, тідініс кирек. Мин турысчам позымның чонын ӱчӱн. Хайдағ законны мин, тіпче, хыйа итчем? Хайдағ законнаң мин хыйа парчам, чоохтаңар. Чарабас па, тіпче, пос чирінің ӱчӱн турызарға? Позыбысха ӧзерге позыбыстың чирінде, чоныбыс ӧңнензін, чирібіс чазалзын, аның ӱчӱн мин пінде, тіпче, чоохтанчам. И мин пірдеезінең, тіпче, хорыхпинчам. Сірер, тіпче, чарға даа пирзер, мині националист ит полбассар. Мин позымның ӱчӱн турысчам. Тун пірігістің программазында Хакасияны Хызылчар крайынаң сығарып республика идердеңер сурығ пар полған. Че аны чуртасха киріп аларға сидік полған. Ӱлгӱдегілер кӧбізі тоғыр полған, сағысха кирче ол чылларда Тун пірігістің ӧткін араласчызы. Сашамаң піс танысхабыс январь 1990 чылда. И ол андох теен, сірер піске полыс пирзер, тіпче, ниме, чувствую, сірер целеустремленный человек, патриот. Я, тіпчем, Саша, мин сині илееде чыллар искем, тіпчем, но амны тоғазарға килісті. Обязательно, тіпчем, мин аралазарым Тунның тоғызында. Анаң сразу февраль айда пастап съездке тимнирге че килҷең полғабыс, но ол секретно піс тимнеҷең полғабыс, потому что ибіре, хайди тирге, пісті националисттер тіҷең полған, пістің чон че хакастар, пісті, ниме, националист, мин националист полып 2 чыл тоғыс таппаам Асхыста, анаң ещё 3 чыл чӧргем тоғыс чох. Соонаң вот Чыылығда 140 тіпче делегат та парзар Сашаның ады. Пеер киліп, оргкомитет полған, Сашаның комнатазында анда, вот, медучилище хыринда тоғыра поликлиника полбады ба, аның анда ікінҷі этажта полған кабинет, андар чыылысчаң полғабыс. Мин постоянно Сунчугашев кірҷең полған, минің и Тахтобин Константин Алексеевич, пастап ӱзӧлең чӧрҷең полғабыс. Соонаң Бабаев хозылған, Арнольд Сергеевич. Сашадаң чоғасчаң полғабыс піс мында. Почта хыринда, анда аллея хыринда пір хати турчабыс. А мин тың даа чоохтанчам нооза. Анаң Саша тидір: «Валентина Ивановна, сым, ағырин чоохтан, тігде тіпче кӧр». Андар кӧріпсем, прокурорский формада тур салтыр. Анаң хайда кізі тіпчем. А вот тіпче, пісті прокуратура, ниме, сыныхтапча. Хайда парзам, анда хада. Кемнең чоғасчам анда. Анаң, ниме, айным тудыбысхан. Анаң хысхыр сыххам. Пу ба, тіпчем, минің соомҷа чӧрче. Хоть бы формаңны суурып ал, тіпчем. Мин, тіпчем, позымның чирімде чуртап. Хайди полдым. Вот знаешь, ӧкпелен парысхам. Давай, ниме, хысхырып, хысхырып. А пістің чон, тіпчем, позының чирін садынмаан. Сатпинчабыс, тіпчем, позым. Мин позымның чирімде пірдее чізе парбаспын. Ол пірдее ниме ит полбассың, хоть бы, тіпчем, форманы суурбас. Хысхырғам, хысхырбаан чох парысхан оглас. Хакас чонның пастағы съездін иртірерге ідӧк сидік полған. Пастағы съезд иртірчеткен Саша хайди, ол полбаан полза, піс, наверное, иртір полбасчых ол съездті. Маттапча, айабин, пірдее кізінің айабин, кирек нимені итчең полған. Хатығ арах чоохтаныбысча. Хайзы даа, Ивандаев Валерий Ивановичха, Константин Алексеевич Тахтобинге, ниме, прай чоохтап пирче, вот так, вот так, піди идербісче, никак больше. Анаң ниме, но коммунисттер кӧбізі пістің тоғыр полғаннар. Хынмааннар, ниме, пу съездтер иртірерге че. А піс хаҷан Хакасияны крайдаң сығарарға полғанда вовсе хайди хатығландылар. И съезд парчатханда, я, пір коммунист, кстати, пістің пастығыбыс, коммунисттерді сығарып парысхан, чтоб кворум полбаан, кізі читпес полған. А пірсі Ширинский делегацияны сығарып парысхан. Анаң внеочередной перерыв иткенде, Саша мағаа тидір: «Валентина Ивановна, кізілер поларға кирек. Съезд полбас, а то читпинче нооза». Анаң Ширинский делегацияны мин анда даа кое-кого пілгем. Оларды пірердің залза кире. Позымның температура полған 39. Андар кӧрбин, кізілерді ползын кире холдаң тартхам. Килгеннер, айланғаннар Ширинский делегация. Кворум полған. Коммунисттер че Сашаның микрофонның пылазып алҷаң, пыласчаңны пылазып алып, ниме, Ивандаевтың пылас полбинчалар, ол по статусу и ниме, ну, преподаватель и ниме, ну, кандидат наук, тем более в возрасте, улуғ арах, аның микрофонын албинчалар, Сашаның микрофонын пылазып алып, анаң чоохтанчалар. И вот иди полған. Вот Саша полбаан полза, мин сағынчам, пу съездтер полбасчых. Саша полбаан полза, піс крайдаң сых полбасчых, потому что ол чалтанминча. Хайди даа пастыхтар полза, піс Штыгасовса чӧргебіс, ол піске ниме, полысхан, сымчхан. Политика саринаң иди полбаңар, піди, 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 мындағ сурығлар турғызыңар. Иди піс турғысхабыс, анаң вот всё равно Саша чох полған полза, піске ол сурығларны кӧдірбесчік полбас, кӧдірбесчікпіс. Іди Хакас автоном облазын Хызылчар крайынаң сығарып республика айландырардаңар Хакас чон съездінің резолюциязы алылған. Пір чыл пазынаң 3 июльда РСФСР-ның Ӧӧркі Чӧбі Хакас автоном облазын Советскай Социалистическай Республика айландырардаңар чарадығ алған. Анаң хаҷан республика пол парғанда, я, пісті Саша чыып алған, піс, наверное, 30 кізі чи полғабыс, ол ӱй тағда піс столба, наверное, сірер полғазар, я, анда 7 метр хус хағазы, піди чоон чи, андар олар кӧдіргеннер. Ӱй тағ ӱстӱне сығарып, анаң анда турғысхабыс и пас салғабыс, кем борцы за Хакасию, я, за независимость Хакасии, Саша позы пасхан, наверное. Хайди кізі кӧп полған анда даа. Андох тигір тайығ иткебіс, хаҷан республика пол парғанда, я. Ол пастағы ӱлӱкӱннер, я, пістің оңдайлар, пістің, хайди тирге, чозахтарыбыс. Пу Совет Союзы тузында, я, чіт парған. И олар пастап, анда Саша тіпчезер, Валентина Ивановна, ӱрӱме кирек, айран кирек, піс анда чимнеп салчабыс, анаң, ниме, тайығ ит, ӱлӱкӱннер айландырғабыс пістің ӱлӱкӱннерді. Анаң Маткечікті иткебіс тоже. Пазағы сығарысты пістің чонны тибіреткен, республика идерге кӱстенген кізілернің пірсі, «Тун» пірігістің тӧстегҷізі, саблығ журналист полған Александр Костяковтаңар кӧзідігнің узараны полар. Чуртаста хай пірее сидіктер, андағ-мындағ киректер пол парза, полған на кізі иң пастағызын полызығның полициязар айланча. Участковый милиционернің пір кӱннің тоғызын кӧзітчебіс. 2009 чылда суурылған кӧзідіг сірернің хайииңарға. Ненормированный кӱн пістің. И, ниме тіпче, любое время хараад, кӱнӧште тоғынчабыс. Выходнойлар чоғыл, прай выходнойлар тоғынчабыс. Пу 4 чыл чалғызаң тоғынғам. Ам пылтырдаң сығара помощник пиргеннер. Солоник пол парды. Пу ирткен чылларны тиңнестірзе че, сайбағлар саны ӧсче бе, алай тӧбін тӱсчелер бе? Сайбағлар саны андағох, чистай, хызарылбинча. Солоник полҷаң тоғынарға тігі чылларда. Ам пу чылдаң чылға ещё хуже, хуже ла полча. Законнар алысчалар, чазыннар прай ниме деген надо. То пір чылда, пу чылда надо піди идерге, а паза чыл уже піске новые указания килче, чтоб надо піди идерге. Хайдағ ойнанда сайбағлар итчелер? Семейный, пу, то семьялар аразында тутчалар, ирепчелер, пірдее, оң ниме алып полбинчалар. Улицаларда молодёжь, ам пу кафе мында азыбысханнар, кізілер арағы ізіп, улицада хараазын тутып салчалар, олар тидір. Минің участогымда, например, 20 кізі условно осужденный. На учётта турчалар мында. Он азыра кізі, которые условно-досрочно освободились, нименең. Халибдең сыхханнар. Досрочно, за хорошее поведение, тіп, позычалар оларны. Да, для исправления. Вот, олардаң каждый кӱн чӧрчебіс, проверять полчабыс, беседа проводим оларнаң хада. Тоғысха устраиваться полысчабыс, піди администрацияда килчем, главанаң чоохтасчабыс, чтобы оларға тоғыс выделяли мында. Алды. Пу служба центр занятостьтең сығара мында пістің Бельтирский сельсоветха мында тоғыс алчалар временно. Орта чолға прайзын нимес, но кирілчелер. Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймаанда участковый милиция тоғызында тоғынчатханнарның саны 20 кізее саналча. Оларның ікі кізі устағ-пастағда, 18 кізі олаңай участковый милиционерлер полчалар. Пилтір аалдағы участковый милицияның пунктын алза, ол Асхыс аймаандағы иң килкім участоктарның санына кірче. Орындағы чуртағҷылар аймах-пасха сурығларнаң айланчалар. Пісте полған кӱн телефон тохтабин, ӱзӱгі чох сығдырап ла турған. Полған на кізее нандырығ тузында табарға кирек. Аны орта тудынғанынаң кӧп сайбағлар ілезіне сығарылчалар. Хайди таныхтаан МВД министрі Илья Ольховский, участковый милиционернің тоғызына 90-ҷа нандырығлығ киректер кірчелер. Хайди участковый тоғызында маңнанча? Суткалардаң тынанминчабыс анзар. Вот хаҷан тоғынчабыс, пістің киліспесче пірееде ікібісте, вот дежурить полчабыс. Дежурствоға ставит. Анаң хараа узубин, иртен опять, даже вот 1 частың ӱзӱгі маңнаминчабыс, и сообщение килче, вот происшествиелер пір кӱнге ханҷа-ханҷа чыл парча. Анаң дежурный частьтаң звонит, вот надо тоғыныбызарға, идібізерге, анаң ол чазында прай. Анда надо выехать, разобраться, так и так. И анаң піс выезжаем, уйғулығ, харахтар киліп тоғынчабыс, кізілер возмущаются, что на ходу, говорит, спите, харахтар хызыл, а узубин килчезің, олар тіпчелер, вот, идер килдің мин чалдыр. Всякие проблемалар кӧп пол парча анда чонның. Мин позым пу Маткечік аалда чуртапчам. И Ағбанда парда тіпче, мында молодёжь или кізілер тіпче, кем хом, кем, ну, кемнерге хом итчебіс. Піс хом итпинчебіс, но олар тағынчалар, піс хом итчебіс. Олар, если хулиган полчалар, Асхысха парып чапсатчабыс, 15 суткаға, 10 суткаға, ну, 15 суткаға, ну, там разное. Анаң олар анаң килзелер, аны тіпче, вот, мин чоохтап салғазың, тіпче, мин сиге, тіпче, парам, турғанны ӱстӱбізім, тіпче, палаларның хада прай ӱстӱбізім, тіпче, и вот, хынчалар видели, вот, андағ тоғыс. Вот тоғынчабыс андағ тоғыста. Каждыйның иди хорыхсың, мында надо сразу милицияның увольняться, тыңнанарға. А ол кізіні харибке чапааннар? Чапсығаннар, 5 чыл чарым пиргеннер. Пу машиналар читіспинче, то надо тігде полызарға, пасха участок салдыра хығыртыпчалар, то вот чӧрчебіс прай, прай районда чӧрчебіс. И мында маңнанминчабыс, маңнанминчабыс, анаң хараазын одырчабыс, итчебіс чазыннарыбысты, чтоб иртенге ит саларға ол чазыннарны надо. Пістің самый, наверное, чазыннығ тоғыс. Тігі чылларда тоғынғанда компьютер чох полҷаң. Пу машинкаларда печать полҷаң. Ол машинкаларда ошибка ит салзаң, ол чазыннарда хараа тооза печатаешь. Пір ошибка итсең, хатап печатаешь. Вот. Ниме че, ол сидік полҷаң. Ам компьютердең более-менее, ам компьютерде ошибка итіп, не исправил, выкатил дальше. Ну, ол саринаң. То саринаң аннаңар тоғыс ам чазыннарның тоғынарға линик полыбысты. Ещё помощник пиргеннер, ол помощник ещё лучше. Хаҷан кізі парды, хада тоғынҷаң. Ідӧк мобильный палғалыс машиналары парда прай нимелерні тузында идерге кӱстенчелер. Кӱннің иділчеткен тоғыстарына олар кӧнікті парғаннар, хараа кӱнӧрте уйғу чадын пілбин тоғыста ла полчалар. Леонид Степанович сағам ідӧк чиит полысчызына, милицияның лейтенантына Валентин Вадимович Кичеевке кӧзідім полып, аны тоғысха кӧніктір парча. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.